Salamo se laus fulu valu, e tau wina le whai upo e luas fulu maritasi. Pangata le whai upo e luas fulu marifaa. O te vi atu ia te oe, wana e tari mai a te au. Wa vea foi oe mo whaola tanga. Re maana la fo ine tu funga fai fale. O fai rea ma maa turi manu au pito a lunga. Re mele rea wa fai a Yehova. Mea tātou te ofo ai pe awa ai ai. Re aso le nei wa whaia Yehova. E tātou ori ori ma fia fia iai. I will praise you for you have answered me and have become my salvation. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. E aso nei tu tonu o Israelu. O lo pepese ai tangata Israelu, salamo lea. E mai le aso se fulu e o le se fulu lima. O le whamana tuina lea, o le Passover e o Israelu. E aso nei. Kasi la ia o pese tā ua e le o misi tu tonu o sunako. O le salamo e se laus fulu tolu anga, e salamo e se laus fulu valu. Salamo ia o lo vapeo na whaleo ina ai. E tā vita ma le autusi salamo le anganga whawhitai i le tua. Ono le whao le tanga o lato maua. So i tu tonu au Israelu, yaso nei o lo langona i re ngata e whaitau atoa. Ia le salamo se lausuru tolu e o se lausuru waru. Ai pepese e foi. Ona o aso nei. O lo aranga ina aile anganga o le vi inga mar whaafitai. Pe ato e tōma natu le polonga. To e tōma natu le leai o se sauloto. To e tōma natu le leanga ma le mawhatianga o le nofu polonga. Sa iai le nuu. A o i lalo le puleanga ai kupito. Amene. Amene. So I'm happy to preach along the lines of what's currently happening in Israel today. O le fai tau tu SAMOA fai upui e wha. A le pese eira o Judaism i te tonu o lato sunako. Se lau sul tolu angai, se lau sul vatu. Amene. O le mafu anga lea. E soto lomta upas fulma le lua. E lau fai taua fai upas fulma le tolu. Ia isa utus pa ia na e punmuria ne ai lea. Ona whetalai mai leo i ova ia Mose ma arona i le nuu ai kupito. O lo whapea mai. E a vele nei masina ia te utou maurua i masina. O le masina mumua lava lea ia te utou i le tausanga.
Yo lua fai atu i le whapotonga umo Israelu. Ia whape atu. O le aso e se furu o le nei masina. Ia te tasi ai i rātou malana tamai mamoe a inga o rātou tamā. O le a inga ma le tamai mamoe. Pe a whai fōi e toi ti iti le a inga. E le mawhai o na umasa rātou tamai mamoe. O na la whātasi ai lea ma le ua tua oi o la a inga. E tusa ma le whaitau a whai o tangata. Ia whaata tau tamai mamoe ma tangata rātou te ai ai. Tāka kau anga whaingako kumai mamoe le aso nei. Ia saona le lei la rātou tamai mamoe o le poa. E tasi lona tausanga. Lo te au mai ai le lafu mamoe po le lafu oti. Tau te tausi ai se ia o i le aso e se furu ma le whao le nei masina. Ona fasi ai lea e le whapotonga a tō umo Israelu i le afiafi. Ia rātou ave foi nisi toto ma watu i pou e lua o le whaitu toa ma ona whaalava i lunga i o rātou whale rātou te ai ai. Rātou te ai foi le tino i le lava pō o tunu le afi a tō foi ma areto e le whaafeteina. Ma la au o ona rātou te ina i ai. Au atou te ai ai e wha. Wha le vela. Po tunua. Po tunua i le vai. A ia tunua lava i le afi. O lona uru ma ona vai. Ma ona tō tonga. Awa fōina i aise mea toe. E o i le tai au. Au se mea toe o le tai au. Ia sunu lava ia i le afi. E whapea fōi ona o tō ai ai. O tō suru ngā titi a fusia. Mo o tō se. I o tō vai. Mo o tō i o tō lima. Tō te ai ai. Ai whatalisi. O le paseka lava lea ia Iova. A wā o le pōna nei. O te uia ne ai le nuu o ai kupito. Ma o teia uru matua umalava le nuu o ai kupito. Tangata atoa mamanu. O te whaasala fo i atua umalava o ai kupito. O au lava o Iova. E whai foi le toto ma whaalinga. Ma whai longa i ate o tau i whale tō te iai. O te vaai atu foi le toto. Ona o se sopo ai lea i ate o tau. E leo foi i ate o tau se le mala e whano ai. Pe a o tau teia le nuu. Pe a o teia le nuu o ai kupito. Amene. O le background po le history na o le vai tau le nei. Amene. E le whenga inga tuai. O le mala muli leana, whao e le atua ia ai kupito. Ona o le maa o le loto farao, tu ina atu Israelu e o, amene. Ona whatonuina i loa lea e le atua o na nu, ia Mose ma Arona e whatonu na nu. Pasi ma moe, ona vali leo whaitutoa i le toto. A o mai le mala, ona whasaoina leo whale o lo vali whaitutoa i le toto. Amene. Te leia o le langona, ma le winga o ia mea. Amene. Peila o na tātou whaitawina i le tai aure nei. O le pese na pese aia Israelu e whaafetai, a pese ai tāvita e whaafetai i le atua. It's really, today is really about praise. Really about thanking God for His mercy and for His grace. O le aso po le weekend e vii ai tangata ma whaafetai le alofa o le atua. Wa o mai le saulotonga, wa o mai le whafawina, wa o mai le whaolatanga.
mai le mea sa nofo polonga ai. Amene. O le ale winga o ia mea i le whenga inga fau. Amene. O lea wa tatou iai nei, lea o ngā tupulanga. Fau. Ai le fau la fionga le tua e tu mau lava o le whaapapau. Ai tatou te lei nofo polonga i ai kupito. Ai o lea o onga na ave le tua i ai kupito o le mea sa nofo polonga ai. E tu tusa le lei. Ma lea o onga wa tu ina mai ai tatou e ala le tauranga le tua. I le mea o lo whapeona nofo polonga ai le lalolangi. Amene. Amene. E le aise me sili o na polonga ma onga ai le saisaitia o le tangata na ilo le angasala. E le aise file mu. E le aise sa olotu. E le aini manatu le lei. E le aise solo le lei. Amen. Maritala le tuspa ia ua. Ina ua wala au Mose ve maritala le atua ia Mose. Mose, o mai i au ponga isu. O mai au talinga. Le a wenga au tangata. Ua oi. Tua oi le polonga. Le aise sa lotonga. Le aise file mu. Amene. O le ata le nā o le tangata ua le toi iai le tua. O le ata le nā o le tangata ua le toi iai le tua e fesoasoani a te ia. Aisea. Langa o le tua o le saulotonga. O le tua o le file mu. O le tua o lo iai le solo le lei. A tonu o le mea lea lo whapea ona olo palaina le soifua ma le olo o tangata le lalolangi le nei. E ngalo ia i tātou. E ngalo ia i tātou tangata ola. O le atua na whaia i tātou. Many times we tend to forget that we are the created ones. O tātou sa whau e le atua. A le soifua ma le ola so na whai. E te ena ai le atua i le soifua ma le ola. E peia e te ola e te poto atu. Sili atu. E te le mana mia le atua i lo soifua. E te loa uma mea uma. Amene. A tonu e whapena se ata ia Israelu. Na whaiwhengainga ma le atua o au o le awea mo tau atua o tau o tangata. The only nation, the only people, pau ale o tangata, pau ale o le nuu. Na whiriwhilia e le atua e awea mo na nuu mo o tangata. And yet, e le imanga whangafa Israelu. I le onga o le tala le nā, o le whengainga. O au o le tau atua. O tau o tangata. Because the whengainga simply says, I belong to you and you belong to me. Hallelujah. O le me tupu ia te o tau e awhiai au, o le me tupu ia te au e awhiai o tau. Hallelujah. Peira ole
Pe o se atana i le mene tupu ia Israelu. Ma le atua ma ai kupito. Le alawa apa mai le atua. Ina ia whaapeo na tali le awenga. Tali le whetangisi. Tali le oi. Ina ia o mailo na awe ave ese le nuu mai mea na nofa polonga ai. Melana e whai taul whenga inga tuai. Ina ua umona o ese Israelu. E whamanatu ale au profeta. E whamanatu ale atua ia Israelu. Remember the hand that let you out of Egypt. Awane ingalo i o tau manatua le aona ave seina o tau mai ai kupito. Amene. Amene. Aisea. O lo wha manatu i ai. O lo tau sa o lo tonga. O lo tau file mu. O le tau wora fia fia. O le mea na o tau iai. Na mafua ono le ao sa ave seina o tau mai le poronga. O le fasili. Whawhea i tātou le nei vai tau. Tātou te leo nofo poronga i lalo statu o te whainga malo. Amene. Aolo whapea ona tātou poronga i tātou i lalo o le pa'u o le lalo langi i le anga sala. A wā anga sala tangata umama ua le au waile vi inga i le atua soifua. O le o langa anga sala o le o langa poronga i le isa fi le mu, le isa sa o le tonga. E le haini manatu le lei, e le haini manatu saoloto, amene. Haleluia. Aisea, langa o le tangata e ola whapena, ma whiri whapena, wana tu lei e se ina le atua ami o tonu, le atua o lo i eile saolotonga, molona soifua, molona ola. O ia o le taitai, o ia o le pule au i mea uma. Amene. Te o pe ia lao na le usta ia Israelu o le atua ma tu la fono mo na ala e fa pena le tangata e ola i lalo la na pule le lalo rangi le nei. E te pule a o i lo soifua po fe faianga i ai wale to i ai se ama noa o le atua morona nganga e tai i ai ma fe soa soani i ai a te oe. Haleluia. Ia o te iloa fo i tasi le whawhita au i tele i tonu o le kalesia i tātou. Po le kalesia le atua le lalolangi atoa. O nisi o tātou te tonu i le atua o lo whapeona tāpua i eile kalesia. Aile o atoa o na tuina le soifua e tai e le atua. Tonu rana mena pe e aluai pe alu whaparangi vo e flakti wait le o langa. E alulungaru i la lo, amene. A le tangata e tai e le atua po awha fita auri o leo langa e o mai. E maua le toa file mu. E mlangona le sauloto. E leo ia, ai ono le ao lo tai i a te ia. Amene. Hallelujah. Pa mai fai upo ngā sifuru mari tolu. Pa ana ia fai upo sifuru mari tolu. A wā o le pōna nei o te uia ne ai le nuu o ai kupito, ma o teia ulu matua o malawa le nuu o ai kupito. Tangata atoa ma manu o te whaasala fo i atua umalawa o ai kupito, mea uma. Tau tia o le atua a. Ma ia o i atua esi. E le aise atua e mawhai o na tua tu i luma o le pule ao le atua na whaia. Le atua le langi ma le laro langi. Amene. Mai o au lava o Iova. E whai foi le toto ma whai longa i ate o tou i whale tau te iai. O te vaai atu foi le toto ona o so sopo ai lea. Ia te o tou. E le o fo ia te o tou le mana e whano ai. Pea au teia le nuu ai kupito. Halleluja. Halleluja. E le aisa ua mea tonu, le aisa o mea tonu.
e mawhai ai o na i sira fia i tā ua e le atua. Tātou o tangata palapalama, tangata leanga. Le lalolangi ua pa le mālaia ona o le angasala. Le ai se avanoa e mawhai o na toi soo ai, ma toi mafuta ai le atua na whaia le langi ma le lalolangi. Amene. Amene. Ai fa maile alanga Yesu o taunu. O taunu. Rani me o taunu. Tauranga na saunia i le langi o taunu. Le tauranga e mawhai o na ave sea ai le matanga ma le onga le inosia o le angasala i le laruranga. O le maliu ma le toe tū o Yesu Keriso. Mai e tala le atua au ui ane au loa atu le toto o na au sopo ai lea. E leo le lotu e leo le kalesia e sa sopo ai le atua o le toto o te mai mamoe. E mawhai o na sopo ia ai e le atua. Le soifua ma le ola o le tangata. E mea na o le whawai o le kalesia Yesu Keriso. E sea, wa o ia na maliu, o lo na toto na malingi, ina ia whapeo na ufi ai, le matanga ma le inosia o angasala i tātou. A se sila mai le atua, na te le iloa oe, se sila mai, na te sila fia mai le toto le tamai mamoe. Amen. Topo ia. Paulana o le mea, e mawhai o tātou whaio i tātou tangata angasala. Tātou te whapa ma tātou wifo, ma tātou salamo. Ina ia whapea o na tātou talia ina le maliu o Yesu Keriso. O ia o le whaola ia i tātou. Wa o na o lana toto e mawhai o na mangalo ai a tātou angasala. Hallelujah. Hallelujah. E leo sou poto. E leo sou le lei. Ai o le toto Yesu. Hallelujah. Mai tu se sa tātou whaitauina na nei. I le Ioane na es fulmale iwa. Matango fie ia. Mai ua talia le vineta Yesu na whetala iane lea o ia ua taunu. O whaangau lo na ao na tu inatu lea o lo na nganga. O na whatonga atu lea o iuteia i api lato. Ia ngau ia o lato vai. Ia avese ina foi i lato. Ina ia le tu maupea o tino i lunga o sa tauro i le sapati. A wā o le aso le sauninga lea. O le aso siri foi lea, sapati. O na wane lea o tangata tau a ngaui vai o le tasi, ma le tasi o e na whasata roina whatasi maia. A o i lato ia Yesu, a lato i loa o maliula va ia. O na lea ngaui ai lea o na vai. A o le tasi tangata tau o tutu i lo na itu i le tau. O na sisina loa mai lea o le toto ma le vai. O ia na mata i ai. Wa mori mawai,
E moni foi lana mau, wa iloa lava e ia e moni lava lana upu. Ina ia o tau tari tonu wai. A wā ua whaia ia mea, ia taunu wai le tusi. E renga uia sona ivi. Ua toi whapea foi le tasi tusi. E wā ai atu i lātou ia te ia. Na lātou tu ia. You know, I was trying to imagine, le teimi lea no tutu i ai, pa mai lea o le mori mau o le fita lea, o tu ma ba ai, i le tafe mai o le toto, o Yesu Keriso mai le itu. Pau ia upo lo tu sia I, but I think the significance of that few words must be amazing. Se mea te le, e iei le mori mau, fa mai ua tafe mai le vai, ua tafe mai le toto. Te lope sa whaalongo le fita lea, i le tala inga, i le mana o le toto o Yesu Keriso. Amene. Pa mai o nofo ma mata o mori mau. O le mea moni le mea lea. Tafe mai le toto. Tele o perfetanga o le toto o Yesu e mangalo ai anga sala. E o lava la le fita tau I le asu. O tu ma mata. A o tafe mai le toto ma le vai le itu o le whaola. Lasa o mori mau. Lasa o mori mau. E le matautia o le toto o Yesu Keriso. Amen. Where would we be if it wasn't for the blood of the Lamb? Matau whea tātou te ia. Amen. Matau whea o tātou te ia I nei aso. Pe ana le ai le mana o le toto. Nei lunga o whaitoto o whale o le au aikupito. Nei lunga o lo soifua. Ina ua e ifo to ele ma e whato ese ma e salamo. E talia le maliu o Yesu. Ale o e sa whai I le taia. Hallelujah. Tala leil na Yesu Keriso. Tala leil na o Yesu na whanau na soifua ma maliu ma toi tu. O ia o le whaola o tangata anga sala. O le whaau na o le nei vai tau. Amene. Passover is when God walks by and saw the blood of the lambs on the doors. And the Bible says he passed over. The judgment is passed over. The condemnation is now passed over. Hallelujah. The condemnation that was due to you and to me is now passed over because of the blood of Christ. Amen. O me sa tauna dia oe maau ua. Tina sila le tua. Ona le o lea o le whaasalanga I te tau wai. Pe ona tusiri apostolo Paulo le kalesia I Korinito. Awa o ia na le iloa le angasala. O whaia lea e ia ma angasala. O le sui o I tātou. Ana ia avea I tātou mami o tonu o le atua I te ia. Hallelujah. Waina whaia le atua Yesu e vea ma angasala. Amen. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in Jesus Christ. Hallelujah. Pe au nao le eseta. Pe au nao le nei vai tau. Ato te nofo ma te tōma natu ia so umma. Ua tau no is not just for yesterday, it's for today
and for tomorrow and forever. Amene, pamanuia maile atua ia te oe, e nei tai ao.